Hallo, hallo, hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min kiphat tawntung ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I omna mun khempeuhte ah i kisapna bangin Topan a thuphate hong hawm kim tan kim ta hen. Hai le Lai Siangtho kikupnate pen ei thugen dan zong kibang sam kei in ah, mi pawlkhat ten thugen ziahziah, awng ziahziah, diang ziahziah, mi nui ziahziah, ciahmui ziahziah, ei a tua hi loin Piancil pan Mangmuhna dong Pasian in bang deih hiam, Topa thuman i cih bang hiam ci-a Lai Siangtho a kikum ngiatngiat hi hang ei. A telsiam ding, a ngaih, thungaih a hat dingin Topan cidamna le i lungsim i khuakte, i mitte hong honsak ta hen. Hai le tuni-in bang kikum dih hiam cih leh, Tapidaw upna nam nih om a, Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in a um om a, tuate pen pum khat, pawl khat, thu khat a luang ahih manin Tothum Pasian kici hi, ci-in ah a um om hi. Pawlkhatte in ah thum kigawm a khat hi loin, khat hi in ah thum a kikhen hi. Pa hun ah Pa dan a pau a, Tapa hun ah Tapa dan a pau a, Kha Siangtho hun ah Kha Siangtho dan a pau hi, a ci om mawk ahi ve. Ahi hang tuni kikup nadingah Pa, Tapa, Kha Siangtho i cihte in Piancil a cil panin ah tuni dong mailam dongah a hun khen loin, Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hun cih, hehpihna hun cih khen loin Eden huan panin ah a vekpi un a kisapna bangbang in ah takhawm semkhawm in ah vaihawm khawm hi, a ci nuam hi hang. Hai le paisuk pah samsam le hang. Piancil a lian 1 a neu 2 i et tak ciangin tuipi tungah khuamial a, tua khuamialpi tui tungah Pasian Kha Siangtho gamtang hi ci. Pawlkhat ten huih, huih, Pasian huih nung hi ci. Pawlkhat ten kikhinkhin hi a ci om. A Kawl lai-a sim ni ci leng, ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တော်သည် ရေမျက်နှာပေါ်မှာ လှုပ်ရှားတော်မူ၏။ လှုပ်ရှား cihte sem, gamtang, tangkhia cihna na hi a, hih lai munah Pa, Tapa, Kha Siangtho leitung bawl cil in ah kikum uh hi cihna kitel lian hi. Piancil a lian 1 neu 26 i et leuleu ciangin Topa Pasian in bang gen hiam cih leh, eima lim eima mel sunin mihing bawl ni, na khempeuh uksak ni ci. Ei cih ciangin ah Mangten tua ci, Greek ten tua ci, Hebrew ten tua ci, cih zong kul kei, ei zong nei hi hang. Ei cihte mihing khat cihna hi lo in ah, nih le thum pha hi cihna hi. Kei a cih le khat kia cihna hi. Ei zong nei lel hi hang. Plural cih mah, singular cih mah, grammar zong hilh kul se lo hi. Ei pau zong kicing mahmah hi. Tua ahih manin Pa Pasian in ah mihing a bawl dingin ei lim sun in ah bawl ni ci ahih manin mi khat bek hi lo hi, a ci nuam hi hang ei. A telsiam nuamte Topan telsiamsak ta hen. Hai le, Piancil a lian 11 neu 7 i et leuleu teh, Noah i suan le khakten Pasian hong mangngilh. Ei min dingin, ei le ei pumkhat i kikhen loh nadingin, khuapi lam in ah tuicin tunte i buk nadingin tausangpi khat lam ni ci mawk uh ahi dih. Pasian in zadah mahmah ahih manin eite paisukin amau pau va kitukalhsak ni ci lian hi. Tua hih lai munah zong mihing khat bek kei paisuk ning in ci lo, eite pai ni cih ciangin ah mi kihopih, kikuppih nei hi cih pen kitel mahmah hi. A tel nuamte Topan telsak ta hen. Tua banga pau a vak a kitukalhsak ciangin a khuapi lam dingte uh, a tausangpi lam dingte sem thei nawn lo ahih manin, buai gawp ahih manin Babel tausang kici hi ci zen ahi ve. Pasian min pau lam vet lo. I min dingin tuicin tung nawn lo ding Topan ci napi in, tuicin tung kik kha leh cih teitei hi ei. Tulaitak ei zong a tua ci tam mahmah hi hang ei. Hai le, Timoti masa 2 a neu 5 bang ci hiam cih leh, Pasian khat bek om a, Pasian le mite kikalah hong kikham Jesu khat bek om hi ci. Na khempeuh a piangsak Pasian khat bek om hi. Minam dangte Pasian in na piangsak lo. Mi zong ahi om mai. Singkung lopa bia zong om. Ganhing bia zong om. Ei Pasian ahih leh na khempeuh ni guk sunga piangsak a, ni sagih ni thupha pia-in tawlnga-in a siangthosak Sabbath ni a tawlnga pa hi ei biak Pasian pen. Minam dangte Pasian in tua bang bawl lo. I Topa Jesu le mite Jesu pen si-in ah si maimang hi. Ei tanpa, ei honpa Jesu pen si-in ah thokik in ah van kah khin a, hong pai kik ding hi lai hi. Mite a tawh kibang lo hi. Tua ahih manin Pasian khat bek om hi. Pasian le mite kikal ah hong kikham Jesu khat bek om hi a cih tua na na hi. Mate lian 1 neu 18 i et tak ciangin, Mazi le Zawta kingai-in a kiten man Kha Siangtho in gaisak hi ci. Tua Kha Siangtho in gaisak cih pen Laipian pawlpite bang na Jesu zawlta hi aw cih cih tua hi ve. Kha Siangtho tawh mawh a gai hi lo in ah, Kha Siangtho in Pasian vang mah nei ahih cianga thupiakna tawh Messiah, Joshua Messiah gai nadinga thu pia gaisak hi ve aw. A telsiam dingin Topan i lungsim teng honsak ta hen. Mate lian 3 neu 16 ah Topa Jesu pen Johan khut sungah tui sungah, Jordan gunah tui hong kiphum. Tui sung pan a thawhtoh laitakin Kha Siangtho in vakhu bangin hong paisukin a tungah khawl hi. Tua laitakin vantung pan aw khat hong ging a, hih in ka it ka tapa, ka lungdamsak pa ahi hi, ci hi. Jesu tui sungah om. Kha Siangtho vakhu bangin hong pai. Vantung pan aw khat Pasian aw hong ging, hih lai munah thum pha uh hi. Khat bek kikhenkhen hi loin thum pen pum khat banga kithutuak a, a ngim a gelna uh kibangin na semkhawm hi, cihna hi. A tel nuamte Topan telsak ta hen. Halleluiah, halleluiah. A tel nuam lote bel tel lo ding hi mawk ei. Hai le a ban pai dih ni. Pawlkhatte in hih lai mun bang tui theh cih khawng, lan nuai a lutsak cih khawng, a tal a singlamteh a lim git mawkmawk cih khawng tui tawh maw? Tuate tui phum ci ei ve. Lai Siangtho in tuate tui phum ci lo. Tui sung pan thoto ci ei teh, tua ei kiphum mah a man pen hong hi leuleu hi ei. Johan a lian 3 neu 8 ah, huih pen a ut bangin nung hi, a ging i zak hangin koi pan hong pai a, koi lam pai ding a, a mel bang hiam cih kithei kei. Ahi zongin Kha Siangtho tawh a suakte a nasepna pan kithei hi cihna hi. Huih i muh loh hangin e, ta innpipi bang mutpuk, singkungte bang mutpuk, mawtaw bang len mang hi ve aw. A nasepna pan kithei hi, Kha Siangtho neite pen. Hai le, Rom a lian 8 neu 9 bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho nei lote in Khazih mi ahi kei hi. Kha Siangtho nei lo, um lote pen Khazih mi thei lo. Johan a lian 14 neu 16 ah, Topa Jesu in kei va paito ding a, kei pai, kei tunto khit teh note hong huh dingin Huhpa Kha Siangtho hong paisuk ding hi, ci mawk ahi ve. Ei theih tangpi dingah Pentecost puai hong pai hi mawk ahi. Tua dan amah hong kikhelkhel na hi zaw hi. Hai le, pai semsem ni. Rom a lian 8 neu 14 ah, Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mi khempeuhte in a Pasian tate ahi uh hi. Pasian tate hih nading pen thu pawlkhat om mawk ahi. Pawlkhat in bang ci, ko Pasian ta hi kei ung e, Pasian mi hi ung a ci bang om. Ko Pasian mi hi kei ung e, Pasian ta hi ung a ci bang om. A kibang thu koi gengen kei ni. A kibang hi. Hai le, Kha Siangtho in i thalohna-te hong huh hi. I thunget theih lohnate ah eite adingin thu ngetsak hi, ci-in ah Rom a lian 8 neu 26 ah na gen hi. Samuel masa lian 16 a neu 14 et tak ciangin Saul uh kumpipa in Pasian hong nusia mawk a, Amah zong gupna ngah khin, piangthak khin e. Sathau kinilh khin ven. Kamsang zuau theite sikha khawng misi khawng thungdot takteh Kha Siangtho in taisanin kha gilo in luah hi ci. I kidop kei a i gupna pen i thangbawl leh Kha Siangtho in hong taisan thei lua. Tan nawn lo ding ci mawkmawk ken. Tua pen nang cih mawkmawk hi. A Kha Siangtho in hong taisan le hi lel lo maw? Pawlkhatte a mite in taisan. Pawlkhatte Kha Siangtho in taisan hi zaw hi. Kitan thei lua, gupna kitan thei lua. Sawltak a lian 5 neu 1 a bang ci. Peter in Anani kiangah, na lo zuak thaman uh hizah mah maw? A cih ciang hi mah hi ci. Mite bek khem nai kei a, Pasian Kha Siangtho na khem hi a cih leh thaltukin si hi maw? Tangvalten vui ziau. Tua le tangvalten tungta. A zi zong kong hong tungtang dingding den ve. Na lo zuak thaman uh hizah mah maw? A cih leh, hi mah ve e, bang zang pia ia, ho hong pia khin lo a, bang a ia ka pa un cin. Nupite pasalte a zawh nop dan ngawh pian pong mawk ahi ve. Mite bek khem na hi kei uh a, Pasian Kha Siangtho khem na hi uh hi. Na pasal a vuite na kiangah om ve leh, a cih leh thaltukin si hi ci. Kha Siangtho nasepna hi. Hehpihna hun bangzah tan ka gamtat hang, Kha Siangtho hun in bangzah tan gamtat ka mawh hang, gamtat mawh, gamtat pha peuhmah kul lo a cicite Kha Siangtho ni khat ni teh thungkhen ding hi. Hai leh Kha Siangtho hong kumsuk a, Sawltak a lian 2 neu 3 ah, innsung teng a lei bangin kikhen in ah, innsung teng dimin kizel hi. Kha Siangtho in lei bangin ah, lei bangin ah kikhen, mei bangin hong pai thei, vakhu bangin hong pai thei, huih bangin hong pai thei. Tui pen a niamna munah a luan mah bangin Kha Siangtho zong mi kiniamkhiatte lamah pang den hi ci hi. Tua Kha Siangtho ngah le ngah lo i khen theih nadingin Kha Siangtho gah Galatia lian 5 om ta ve. Singgah banga hai gah, apple gah banga gah hi loin, tapidaw ahi a piangthak mite hong koici nuntak leh a koici nuntakte Kha Siangtho ngah kici hiam? Nambat khatah ki-itna nei ding, lungdamna, kilemna, lungduaina, mi hehpihna, mi ginna, diktatna, lungnemna, pumpi deihna, khamnate ahi hi. Ut banga pau lo ding, ut bang ne lo ding, ut banga gamta lo ding, Topan bang ne dinga hong deih. Zute sate, khaini kunza a kipan zatep tuibuk a hoih lo khempeuh, zute ne suk, sasi, sasiang le sasiang lo cih bang khen loin ne suk gawp ngingei cih khawngte pen pumpi deihna khamna hi lo hi. Topa deihna bang kan ding thupi hi. Pasian um mite tungah a hoih hi thute hong kilang ding hi. Tapidawte i a zia chin a dinmun uh koi ciang hiam cih theihna hi ve. Qualification ci Mangte pau kawm le hang maw. Hihte nuam taka hoih taka Topa ko a i zuih nak le pen qualify ding hi ve. Qualification khit cianga qualify Topa nong ngahsak ding na na hi. Nundan dingte Christian life kici se hi. Equipment, galsim ting, gamkuanten thauvui thautang, kawngga khetdap, sik lukhu van a kisam ding teng pua in ah a pai linlen pen amau a equipment hi. Tapidaw ta zong tua bangmah in ah ki-itna, kilemna, thumanna, kiniamkhiatna, sianthona khempeuh i equipment ding ahi ve. I zi chin ding ahi ve. A tel nuamte Topan telsak ta hen. Hai leh Mate lian 25 neu 35 bang ciam cih leh, a zia lama tute kiangah leitung piancil a kibawlkhol gam a ciah un. Bang hang hiam cih leh, ka gilkial laitakin an nong pia uh a, ka dangtak laitakin tui nong pia uh a, puan nei lo a ka om laitak puan nong pia uh a, Zin a ka om laitakin ah zin do, limtakin zin nong do uh a, ka cinat laitak nong veh uh a, ka thungkiat laitak nong pai uh a, ci hi ci. Topa, cika nang thungkia na hia, cika zato lum na hia, ko cika hong veh ka hi mawkmawk uh a ci. Mi khatpeuh tungah na bawl uh ciang kei tungah hong bawl hi uh teh ci ahi ciang, nang mi tungah bangteng bawl na hiam? Thupha bawl na hiam? Thusia bawl na hiam? Lungsim kawi, lungsim thep, lungsim thelte hem khia in lungsim siangtho i neih kul ding hi. Mate lian 5 sungah e, lungsim niamkhiatte, a dahte, lungnemte, an duh banga lungsim siangtho a deihte, mi hehpih theite, mi kitawng kilemsak theite, lungsim siangtho a deihte, dikna thu hanga bawlsiatna thuak a om le zong thupha ngahte hi uh hi. Topa Lian Khen bang ci hiam cih leh, hong kigensiat leh, hong kigensiatnate, hong kikokonate limtakin ciamteh in ngaihsunsun le uh cin, tua mun panin pilna tampi kingah hi ve aw, ci hiathiat mawk ahi. Amau zong tua ci takpi in te pau dan pen hi hiathiat mawk ahi ve. Pasian hanga bawlsiatna i thuak leh, thuman pipi thuman lo a hong kigen leh i heh suang mahmah. A zong tuate nangawn thuak ding hi ci mawk ahi ve Topa in ah. I hoih lohna hong kigen zong kiheh hi ei. I siat lohna piang kisiasak zong kiheh mawk hi ei. Tua teng khempeuh a thuak zo dingin Topa in hong deih hi. Hong kibawlsia le zong no pian ma kamsangte tua bang kibawlsia hi ci. Tua ahih manin hih teng khempeuh i qualification, i zician khempeuh nisim i nuntakna, Christian life khempeuh limtaka i ngaihsut kul ding hi. Tapidawte, pastorte, upate, sumkente, a kipan thuhilh dingte nangawn a qualification ding tam mahmah hi. Zi khat bek nei ding, zu ne lo ding, sumhuai ham lo ding, mi laka mawk paupau lo ding, vang nei zek ding, mite zahtak pian khat hi ding, sia cin mi sum khawng lei tawh in loh nuam loin, tua mi na khawng zuak sim in tua in, upa cin cih khawng nemnum pen tapidaw nuntakna hi lo. I Pasian min mi dai lel ding na hi ahi ve. Ai leh, pai samsam ni leh. A nunung lamah bang hiam cih leh, Peter Union a lian 5, a lian 1 a neu 5 ah, upna, gupna i ngah khit teh, upna tungah hoih gamtatna, lungpilna, noptatna, khamna, thuakzawh hatna, Pasian biakna lamah nopsakna, ki-unau itna, ki-itnate na koih thuapthuap un ci mawk ei. Thuap bangzah nei ta i hi hiam? Thuap bangzah nei ta i hi hiam? Tua zong i kingaihsut ding kisam hi. Na pumpi uh Pasian Kha Siangtho tenna biakinn hi lo ahi hiam? Ei a hi nawn peuhmah lo. Utut ne sasi dawn i uh le voksa uisa ne suk mai, zu tawh bang tawh a mi tawh meh suk ci bang tapidaw vai nawn lo hi. Joe Biden in bang ci, nainganzi kituh mah hiang, kigensia mah hiang, kiko mah hiang, i hoih lohna kigen mah hiang, a kitawk mah hiang. Ahi zong kithah sawm cih pen American sen lo hi, American standard lo hi, a cih pen man mahmah hi. A mei deih mana mi that ding cih bang peuhmah pen Pasian in a deih vet lo na hi ahi. Donald Trump bangte nih vei kisuam. Pasian in nak kep hi ve. That zo lo tua mah kumpi suak hi mawk ahi. Hai le a ban pai dih ni. Kha Siangtho i cih pen ei teng cing hong kem, thu ngetsak, thu i nget ciang, Topa Pasian aw, nih veina nong kum ciangin cih khawng i thungetna ngaihsun lo pia mawk nget hiang ei. Nih veina hong kum ding pen Topa Pasian hi lo, Topa Jesu hi se hi ve. Pawlkhatte in thu nget leuleu in, Topa Jesu na min suangin thu kong ngen hi ci leuleu. Topa Jesu min suangah Pasian kiang nget ding hi ei. Ei Pa, Tapa, Kha Siangtho a umten, UBC khawngten bel Topa Jesu na min suangin kong ngen hi Topa aw, a cih ding mah ama upna hi. Ei Lai Siangtho banga Pa, Tapa, Kha Siangtho neiten Jesu min suangah Pasian kiangah lungdam ko dia thungen dingte hi hang ei. Hong pai kik ding pen Jesu hi ei. Hai le a ban pai lai pak le hang, Topa Pasian ci tektek ding. Pawlkhatten khangual kisam bangah Topa a sia naw ci maw, Topa a su aw ci maw. Lai Siangtho in ci hi ci ding khawng pen Lai Siangtho in ci hi ci peuh ngiatngiat ve ni aw. I kammal mahmah Langtho in ci hi ci mawkmawk hi ve. Tuate hong kidop mahmah kul hi. Tua khit tak ciangah ka neu lai ka kikhop cil, kei kua Pasian kua la bang a thei lo e, ka kikhop mawkmawk leh la kisa in ka zak cilna pen, kawmpe pa mai e dengdeng, vantawng me tawh la san deng, ci maw. Tapidaw ka suah takte bang hi dia ci mangngilh thei lo ka cia ka ngaihsut kikte, kumpipa mai i ding ding, vantung mi tawh la sa ding, a ci nei mawk ahi ve. Khat za lai hing bang hiam cih leh, bawlomte khawmin, bawlomte khawmin, lawngdamna tawh bawlomte i khawm ding hi. Tua zong zak ahi ve. I lamalte a kician a lo ciatciat ding. Topa Pasian aw, Topa Jesu aw, Lai Siangtho in ci hi. Topa Jesu min suangin kong ngen hi, Topa Pasian aw, ci tektek ding. Topa Jesu na min suangin kong ngen hi, ci mawkmawk lo ding. I thungetnate zong ngaihsun lo pi a ngen hi hang ei. Sakol lamah tangval khat hong si. A si gal ne kei, si ui ne kei hong gal e. Topa Pasian aw, Topa Pasian aw, ci pastor pa mah pawlpi lian mahmah khat hi na. A la tam, ci mun peuhmah sia cin, kei zong va sim kha zenzen veng aw. Zenzen lai zang. 83 vei. Topa Pasian aw ci maw. Ka kiangah, pa kiangah, ka lawmpa kiangah, 83 vei Topa Pasian aw hel zen ve aw ka ci. Le aman, nang bang hun a na pat a hia, ken a cil pan a ka pat le 120 val vei ci, ci lai mawk ahi ve. Pasian min zang khai ngaihsut. Kam nai nawng hi mawk ahi ve. Halleluiah, halleluiah, halleluiah cih ngitnget khawngte maw. Pasian min daisakna hi zaw hi. Tuate zong i theih ding kisam mahmah hi. I kamte mahmah tawh siangtho a Topa zahtak a i om ding. Tuni a kikup thu in bang hiam cih leh, Pa, Tapa, Kha Siangtho. Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian. Tua ei a umte a dinga thu a kigengen hi hang ei. A um tel siang, a siang nai lote zong i tel na dia Lai Siangtho bulphuh a, Pa, Tapa, Kha Siangtho thu a i thei bang gen hi hang. I genkhialh, i hawmkhialh, ciaptehkhialh lamte Topa in hong maisak hen la, tua i genna sangah thuk zaw zaizaw in a Topa in a telcianna lungsim hong guan ta hen, ka lungdam hi.